Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no rov tau tawm tuaj saum huab saum cua tau ntsib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua. Thov foom ib lo lus zoo tias nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus rau yav tom ntej. Nyob rau hnub no, kuv yuav tawm tuaj thiab tham txog ib qho uas yog keeb kwm uas yog kab mob 19 uas yog nws kub thiab hnyav heev los rau ntawm peb tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg. Hnub no kuv yuav tham txog tus kab mob 19 ntawm no uas yog nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj. Ib zaug tam sim no nws kuj tau muaj cov neeg coob, cov neeg zoo los kuj zoo coob lawm thiab. Nyob mus rau cov neeg raug mob los kuj mob ntxiv, ho mus rau cov zoo los kuj zoo lawm thiab. Ua ntej thaum kuv yuav tham ntawm no ces kuv yuav muab qhov kev zoo coj los tham ua ntej tsuas kuv mam li tham txog cov kev kab mob. Nyob mus rau peb lub teb chaws Nyab Laj no ces mus rau hnub 19 lub 8 hlis ntuj 2021 uas ib zaug tam sim no, ces mus txog tau cov kab mob uas zoo, nws twb zoo coob kawg tib neeg li lawm thiab. Cov tib neeg uas tau raug mob tus kab mob 19 tau zoo thiab rov qab mus tsev ces nws twb zoo 3751 tug uas twb tau zoo thiab rov qab mus rau vaj rau tsev lawm. Ib tsoom niam txiv phooj ywg txhua txhua tus, leej twg txawm tau raug tus kab mob 19 no los ho ua lub siab loj thiab siab ntev, thiab ho tau mus nyob rau hauv tsev tshuaj los yog tsev kho mob kom nws tus mob ho rov zoo ntxiv. Nyob mus rau kuv tau muab qhov kuv cov kwv tij phooj ywg tau raug mob thiab twb zoo mob ntawd tham lawm ces kuv yuav tham ntxiv mus rau cov uas tab tom raug mob nyob rau tsev tshuaj los tsev kho mob. Nyob mus rau hnub 19 lub 8 hlis ntuj 2021, nws mob ntxiv li 8800 tus lawm uas tab tom tau raug mob ntxiv uas yog nyob rau hauv peb lub teb chaws Nyab Laj ib zaug tam sim no. Cov uas zoo ces puas tab kuv twb muab tham lawm ntshe kuv yuav tsis tham ntxiv lawm, tiam sis kuv yuav tham mus rau hnub 20 lub 8 hlis ntuj 2021, nyob mus rau cov kws kho mob uas yog peb tias yog npab xiv ntawd uas yog cov kws kho mob nyob rau peb teb chaws Nyab Laj no, qhia tawm tuaj thiab tshawb fawb tau paub tias nyob mus rau peb lub teb chaws Nyab Laj ib zaug tam sim no no ces nws muaj li 8800 tus uas tab tom raug mob thiab nyob rau tsev tshuaj tsev kho mob uas yog ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Nyob mus rau 8800 tus no ces nws muaj li 12 tus uas tab tom raug mob thiab. Muab tham thiab piav los txog rau cov kws tshuaj tau tham thiab tshawb fawb tawm tuaj rau kws tshuaj tau tham tawm tias muaj li 12 tus tib neeg ntawm no ces txoj kev ciaj thiab txoj kev tuag nyob sib npaug zos lawm xwb, ua rau qhov tias lub caj pas uas tawm tuaj twb ua tsis tau pa li lawm, xyov nws yuav zoo thiab tsis zoo ces tsis paub, ua rau ib qho txaus txhawj thiab mus txaus ntshai kawg nkaus li. Tiam sis nyob mus rau 12 tus ntawm no, 12 tus uas tab tom raug mob hnyav ntawm no los nws kuj yog tib neeg laus thiab nws kuj tsis yog tias ib tib tus kab mob 19 xwb, ho nyob rau nws lub nrog cev los kuj muaj tau li uas ob peb yam mob nyob rau lub nrog cev thiab, nws thiaj tau raug tus kab mob 19 no keeb thiab no ces thiaj tau quas dag quas zog thiab tsis muaj dag tsis muaj zog xwb. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg peb txhua txhua tus yuav tsum tau cia siab rau peb cov kws tshuaj los yog kws kho mob uas yog peb cov npab xiv nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj no thiab. Lawv kuj kho coob kawg li lawm, cov puas tab kuv hais tawm tuaj uas lawv kho zoo ntawd ces nws twb kho tau li 3751 tus uas yog zoo mob los rau ntawm tus kab mob 19 lawm thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg peb txhua leej txhua tus tau hnov thiab nyob mus tau pom tau paub no los peb txhua leej txhua tus ho tau ua lub siab loj thiab lub siab ntev thiab yuav tsum tau ua lub siab dav thiab ho tsis txhob mus txhawj los yog ho tsis txhob mus ntshai txog tus kab mob 19 no thiab. Vim rau qhov tias tus kab mob 19 no los nws kuj yog ib tug uas loj kawg nkaus li, tiam sis peb txhua leej txhua tus los peb tsis txhob txhawj thiab ho nyob mus tsis txhob ntshai txog tus kab mob 19 ib zaug tam sim no. Leej twg tau raug mob los kuj nyob rau tsev tshuaj tsev kho mob kom nws zoo thiab. Nyob mus rau txhua txhua cov xeev uas mob loj tshaj plaws ces yog lub xeev theem fuv Hồ Chí Minh, mas nws yog ib lub xeev uas mob loj tshaj plaws los rau ntawm tus kab mob 19. Nyob mus rau ntawm lub xeev theem fuv Hồ Chí Minh ib zaug no tab tom mob li 3731 tug uas raug mob nyob rau lub xeev theem fuv Hồ Chí Minh uas yog lub xeev loj ntawd no ces nws yog ib qhov xeev loj ces nws mob coob kawg li ntawd. Nyob mus rau lub xeev Bình Dương ces nws mob 2513 tus tib neeg tab tom raug mob nyob rau lub xeev Bình Dương thiab uas tab tom raug mob tus kab mob 19 ib zaug tam sim no. Nyob mus rau ob lub xeev ntawm no, nyob mus rau ob lub xeev no ces yog ob lub xeev uas mob loj tshaj plaws tag nrho rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm ib zaug tam sim no. Nyob mus rau hnub 19 lub 8 hli ntuj 2021 no ces nyob mus rau peb qhov chaw uas peb tab tom nyob uas yog lub teb chaws Nyab Laj no, nws twb tuag li 288 tus tib neeg tau tuag thiab tag sim neej mus rau tus kab mob 19. Tiam sis cov tib neeg ntawm no tsuas yog cov neeg laus thiab roj ntsha tsis yeej txeem, los yog cov neeg laus uas nws twb muaj ob peb tus mob nyob rau lub nrog cev lawm no ces nws thiaj tau mob txog tus kab mob 19 pib ntxiv thiab no ces nws thiaj tau tuag tag sim neej. Yog li 288 tus uas tau tuag thiab tag sim neej txoj sia nyob rau peb teb chaws Nyab Laj ncaj rau hnub 19 lub 8 hli ntuj 2021 tam sim no. los mus rau hnub 19 mus rau hnub 20 lub 8 hli 2021 no ces nyob rau ob hnub ua ke ces tau tuag li 288 tus tib neeg tau tuag lawm. Ib tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg, tus kab mob ntawm no los nws kuj tsis yog ib qho uas yuav yooj yim thiab. Nyob mus rau cov tib neeg tuag no ces tuag coob tshaj plaws yog nyob rau lub theem Phố Hồ Chí Minh, lub xeev uas theem Phố Hồ Chí Minh ntawm no ces nws tuag li 220 tus tib neeg tau tuag nyob rau lub xeev theem Phố Hồ Chí Minh ncaj rau hnub 19 thiab hnub 20 ib zaug tam sim no mus rau lub 8 hli ntuj 2021 no ntag. No ces ob lub xeev ntawm no nws tau tuag thiab lub xeev ntawm no tau tuag li 222 tus no ces tau tuag rau lub xeev theem Phố Hồ Chí Minh. Ces yog ib qho chaw uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua txhua tus, peb tau hnov lawm peb tsum tau ceev faj peb tus kheej thiab tsam ho raug tus kab mob 19 ces ib qho nyuaj rau peb. Nyob mus rau lub sij hawm uas yog tshwm sim tus kab mob 19, 2009 li ntawd tshwm tus kab mob 19 los txog hnub 2021 no no ces nyob mus rau peb lub teb chaws, nyob mus rau peb lub teb chaws Nyab Laj uas ib zaug peb nyob ntawm no no ces tag nrho cov mob uas thaum cov covid los yog cov uas kab mob 19 tawm tuaj nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj no no ces nws muaj li uas nws mob npaum, mob tau 30,002 tus tib neeg, 30,002 tus tib neeg mus rau 101 tus, mas yog tau raug mob rau lub teb chaws Nyab Laj thaum kab mob covid qhov tawm mob tuaj no, uas yog kab mob 19 tawm mob tuaj ces mob ntau npaum li ntawd. Ho nyob mus rau cov tib neeg uas tau tuag lawm no ces nws tuag txog li uas txij thaum cov kab mob 19 mob tuaj no ces cov tib neeg raug kab mob 19 tuag twb tuag li uas 6,677 tus uas tau tuag thiab tag sim neej lub neej txoj sia uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj tam sim no. Nyob mus rau tag nrho lub teb chaws Nyab Laj ib zaug tam sim no ces nws muaj 654 tus uas tab tom raug mob loj heev nyob rau lub teb chaws Nyab Laj uas nws tseem tias txoj sia ciaj thiab tuag ces nyob li 50% sib npaug zos lawm xwb. Nyob mus rau lub teb chaws Nyab Laj no ces nws kuj tuag txog rau hnub 20 tsaus ntuj uas rov qab yuav tawm tag kis 21 no, no ces nws rov qab tuag ntxiv li uas 20 tus pib dua lawm thiab. Ces nws ua ib qho uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus, yog peb tau pom thiab tau paub txog tus kab mob 19 no peb yuav tsum tau ceev faj nyob mus rau peb tus kheej thiab. Nws kuj tsis yog ib qho uas yuav yooj yim los nyob rau ntawm peb hlo li. Nyob mus rau tag nrho rau cov teb chaws uas nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no no ces nws muaj li uas rau lub teb chaws uas yog rau lub xeev no, nws muaj tau rau lub xeev, yog xeev loj, muaj rau lub xeev loj tsis tau kis kab mob tus kab mob 19 hlo li, thiab uas tsis tau hnov tias tus kab mob 19 no kis nyob tau rau 14 hnub no, no ces tsis hnov kab mob 19 yuav kis txog rau rau lub xeev no. Nyob mus rau rau lub xeev no tsis kis kab mob 19 no ces yog lub xeev Lai Châu, lub xeev Quảng Ninh, lub xeev Bắc Kạn, lub xeev Tuyên Quang, lub xeev Hòa Bình, lub xeev Hải Phòng. No ces nyob mus rau rau lub xeev ntawm no no ces nws tsis raug tus kab mob 19. Nyob rau rau lub xeev no no ces nws haj tseem uas dawb huv, ib yam li kuv tsis tau raug ib tug kab mob los rau 14 tsib hnub no tsis tau hnov leej twg tham tias yuav muaj ib tug kab mob kis rau uas rau lub xeev no. Nyob mus rau lub xeev kuv tau twb tas los no ces txawm leej twg tau nkag rau rau lub xeev no los kuj tso siab thiab. Tej zaum nws yuav tsis muaj tus kab mob 19 vim rau qhov tias tshawb fawb uas lawv tsoom tub kho mob kho nkeeg uas yog peb teb chaws Nyab Laj hu tias pab xiv ntawd, lawv cov kws tshuaj uas kws kho mob ntawd no ces lawv kuj tau tshaj tawm tuaj rau ntaub ntawv tias muab nyob mus rau rau lub xeev no ces teb chaws kuj npov, teb chaws kuj qhia tawm tuaj thiab tham tawm tuaj tias nyob mus rau rau lub xeev no ces tsis tau muaj ib tug kab mob los tsis tau muaj ib tug tib neeg mob txog rau rau lub xeev no li. Ces rau lub xeev no ces kuj yog rau lub xeev uas dawb huv thiab tus kab mob 19 tuaj tsis tau txog. Peb txhua leej txhua tus los peb yuav tsum tau ceev faj peb tus kheej thiab txawm tias nyob mus rau cov kws tshuaj lawv tau tham thiab qhia tawm li ntawd, tiam sis qhov zoo dua peb yuav tsum tau npua laim ntaub npua qhov ncauj thiab peb tsum ceev faj peb tus kheej thiaj yog ib qho uas zoo thiab qhov ruaj. Nyob mus rau txij thaum cov kab mob 19 tawm tuaj uas tawm plaws rau ob peb xyoos dhau los no no ces nyob mus rau lub theem Phố Hồ Chí Minh nws yuav muaj 16,117 tus tib neeg uas tau raug mob cov kab mob 19. Lub xeev Bình Dương yog muaj 52,360 tus. Ho yog nyob mus rau lub xeev uas Đồng Nai ntawm no ces muaj 14,945 tus. Nyob mus rau lub xeev Bắc Giang ntawm no ces muaj 5,795 tus uas yog raug cov kab mob 19. Ces nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus li los rau ntawm peb kwv peb haiv Hmoob. Thiab nyob mus rau peb lub teb chaws Nyab Laj no no ces lawv twb uas npaj tau cov tshuaj tseeb uas muaj lub npe tias vaccine no mas cov tshuaj tseeb ntawd twb muab ntaus foos tag nrho rau peb lub teb chaws Nyab Laj no lawm. Uas cov nyob toj siab los kuj cuab, kuj cuab teb chaws uas yog cov kws kho mob ntawd los kuj nqa tshuaj tseeb tuaj ntaus txog vaj txog tsev thiab. Thiab kuv kuj hu sawv daws mus ntaus tseeb nyob rau tom peb muab tham tias yog lub xav no yom, kuj hu tom xav ntaus tseeb thiab. Yog leej twg tsis mus los lawv twb kuj yuav kaug, lawv twb thov caw kom mus tau tod, yus tsis mus los lawv twb kuj nqa tshuaj tseeb tuaj ntaus txog tsev thiab lawv teem caij teem nyob lawv ntaus no ces nyob mus rau peb Hmoob toj siab los lawv kuj ntaus cov tshuaj tseeb uas vaccine uas yog cov tshuaj tseeb uas tiv thaiv tus kab mob 19 no. No ces nyob rau ib zaug no qhov txhia qhov chaw los twb kuj tau ntaus tag lawm thiab. Yog nyob mus rau leej twg tsis tau ntaus no los ho thov thiab kuj thov rau lawv cov kws kho mob ntawd uas lawv yuav kaug lawv cov npab xeev ntawd ho tuaj ntaus tseeb kuj tiv thaiv tus kab mob 19 no thiab. Nyob mus rau ib thaj tsam ntawm peb nyob no ces lawv twb ntaus txhua txhua lub zos thiab txhua txhua lub zos uas koom xav los txhua txhua lub xav uas peb nyob txhua lub huyện no ces lawv twb ntaus tag tib si tsis tshuav leej twg lawm. Txawm tias cov loj cov yau los lawv ntaus tib si, tsuas tias me nyuam tib neeg thiab cov laus cov hluas, cov laus thiab cov hluas txhua txhua tus los lawv ntaus tag nrho tib si lawm. Ces nyob mus rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua, leej twg tau hnov thiab tau pom los yog nyob mus tau paub hais kuv hais txog qhov xov xwm uas nws kub ntxhov ntawm no lawm no los peb txhua leej txhua tus yuav coj mus kawm thiab ua lub neej. Qhov ntawm no nws yog ib qho kev uas kub kawg nkaus li, yog peb tsis ntseeg thiab muab tshaj tawm sawv daws pom sawv daws paub los kuj tsis ntseeg, yus kuj tawv thiab yus kuj nyom tawv nyom nws tus kheej kiag xwb no ces ntshai tsam ib hnub twg leej twg ho mus tau raug tus kab mob 19 no ces tus ntawd ho tau raug txoj kev txom nyem los txoj kev tu siab los ho tsis txhob chim txog tus kheej thiab. Nyob mus rau tus kab mob 19 ntawm no nws tsis yog ib tug uas yog yooj yim hlo li, nws yog ib tug uas txaus txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus li. Yog leej twg tau raug tus kab mob no los ces nws yuav hnoos thiab mob ntsws thiab yuav txhawm lub caj dab thiab yuav hais tsis tau lus tawm tuaj thiab yuav noj tsis tau zaub tsis tau mov ces txoj sia yeej yau zuj zus xwb. No ces nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus thiab txaus txhawj thiab nyob mus txaus ntshai tshaj plaws li. Peb txhua leej txhua tus tau pom thiab uas nyob mus tau paub no los peb yuav tsum tau kawm, coj mus kawm thiab coj mus siv coj mus yoo, peb tsis txhob tias hnov luag hais tias peb tsis ntseeg, peb kwv dhia yaj tes taw ces tsam ib hnub twg ho kis rau peb tus kheej lub siab ntawd kuj muaj thiab. Thiab nyob mus rau ib tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua, peb yuav tsum tau pom thiab paub tias ib zaug no kuj mob tus kab mob 19 no ces nws kuj tsis yog yooj yim hlo li lawm. Nyob mus rau tus kab mob 19 ntawm no ces ib zaug no nws kuj mob thiab loj kawg nkaus li. Ces peb ho tsis txhob mus rau tej nroog loj thiab mus yos deb tej, nyob twj ywm tsev thiab kuj mus ncig tom tej teb tej rov qab los xwb, ho tsis txhob uas mus yos tej nroog tej qhov txhia qhov chaw, ib tsam ces mob tus kab mob 19 no ho raug rau peb thiab. Thiab tsis tas li ntawd los lawv cov tub xov xwm los yog cov twb muab tshaj tawm tuaj tias lawv tsoom nom tsoom tswv uas theem siab no ces lawv kuj txwv tsis pub, cov kws kho mob lawv kuj txwv tsis pub cov tib neeg hla kev los yog dhau kev tej, lawv kuj tav pas thiab nrhiav ntes txhua txhua qhov chaw ces tsam yus hmoov tsis zoo no los yog ho mus tau ncaj tej qhov chaw ntawd ces lawv muab yus coj mus nyob hauv tsev kho mob los yog yus tsis mob los lawv ho coj yus mus kab li 15 hnub txog 23 caug hnub no ces yus ho laj nyob txog lub sij hawm rov qab los thiab. No ces nws kuj yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau peb tsoom niam tsoom txiv nrog tsoom phooj tsoom ywg thiab peb tau mus tim tej lab tej no los mus tej kav kiab tej los kav tom tim mus kav khw los mus rau tej nroog tej no los peb tsum tau nco ntsoov tias peb tsum tau ntoo daim ntaub uas npog qhov ncauj. Daim ntaub ntawd no ces peb ntoo coj los tiv thaiv peb tus kheej, ib ces yog tiv thaiv peb tus kheej, qhov ob tuaj no ces yog tias peb tsis ntoo qhov ntawd no ces lawv cov uas zov, lawv cov tub ceev xwm uas yog lawv zov lub kiab lub khw ntawd pom peb tsis ntoo daim ntaub ntawd ces lawv yuav muab peb nplua txog 2 lab los yog 3 lab no nyiaj coj mus kho thiab uas coj mus nplua cov nyiaj no coj mus hais tias peb tsis raws, peb tsis yuav los tsis raws txoj cai kuj cuab thiab yus tawv nyom txoj kev cai kuj cuab no ces lawv yuav nplua txog 2 lab los 3 lab no thiab. Peb yuav tsum tau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua, peb yuav tsum tau nco ntsoov tias peb mus txog qhov twg no los peb yuav tsum tau ntoo daim ntaub uas npog qhov ncauj thiab peb yuav tsis txhob tso daim ntaub ntawd tseg, tsam ib qho tus kab mob kis tuaj, qhov ob tuaj peb tawm tim nroog no ces lawv tsoom niam tsoom txiv ntawd ho muab peb hu nplua 2 lab 3 lab thiab ces yog ib qho uas nyuaj kawg los rau peb tus kheej thiab nyob mus rau ntawm peb lub neej li. Ces nws yog ib qho uas tsis yooj yim los rau ntawm peb. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas hmov thiab tshua, kuv tsuas los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav txhawb thiab nqa kuv mus rawv tom ntej. Nyob zoo nej txhua txhua tus, peb mam sib ntsib dua lwm zaus.